Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зху». Ааигәа Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху аԥсуа жәлар ринструментқәа рыла ишьақәгылоу аоркестр Нальчикынтәи ихынҳәит. Уаҟа рықәгылара ақәҿиара ду аманы имҩаԥысит. Рнапы злаку иахьа аԥсуа артистцәа? Иарбан программоу аус здыруло? Убри атәы еилаҳкаауеит иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Декабр 7 рзы Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар ринструментқәа рыла ишьақәгылоу аҳәынҭқарратә оркестр алахәын Нальчик имҩаԥысыз ахәбатәи иаарту жәлар рмузыка Нхыҵ Кавказтәи афестиваль «Аицлабра». Аԥснытәи аоркестр иамоу аҟазаратә ҳаракыра азгәарҭеит афестиваль иалахәыз амузыка азҟазацәа аӡәырҩы. Анаҩсан, Нальчик аҳәынҭқарратә концерттә зал аҿы имҩаԥысит аоркестр аконцерт. Ахәаԥшыҩцәа идырҳан арепертуар иалоу аԥсуа-адыга жәларқәа рмелодиақәа реиԥш, адунеи аҿы еицырдыруа акомпозициақәагьы. Аконцерт иаҭааз зегьы гәахәара дула ирыдыркылеит аԥсуа артистцәа рықәгылара. Уи азы ргәаанагарақәа нырҵеит асоциалтә даҟьақәа рҿы. Ахәаԥшцәа иазгәарҭон аоркестр аконцерт шыссирыз, иҵегь ҳахәаԥшландаз ҳәа агәаҳәара шырзыннажьыз. Даара ибзианы ҳрыдыркылт, артист изыҳәан еиҳау ыҟаӡам, азритель, ауаа иахәаԥшуа игыланы рнапы анеинырҟьо. Ҳәара аҭахума, даара иргәаԥхеит, избанзар ас еиԥш иҟоу аиҿкаара сара иахьынӡаздыруа, нас даргьы изларҳәаз ала, иҟаӡам. Оркестрқәа рымоуп, избарымам, хымԥада, аха иаарԥшуп акык-ҩбак рыла, жәлар ринструментқәа рыла. Ҳа ҳҿы, ишыжәбо еиԥш, иаарҭбааны иҟоуп, ҳсостав дууп. Нас еиуеиԥшым инструментқәа, жәлар ринструментқәа рыла ишьақәгылоуп. Убри аҟнытә интерес ӷәӷәа аҵоуп, избогьы даара ргәы иаахәоит, иргәаԥхо. Аамҭала иаагозар, аҳәынҭқарратә оркестр зынӡа иқәыԥшуп, ҩышықәса заҵәык роуп иахыҵуа, убри аҟнытә ари раԥхьаӡатәи шьаҿақәоуп ҳәа ҳҳәар ҳалшоит. Асахьаркыратә напхгаҩы ишазгәеиҭо ала, раԥхьатәи аҳәаанырцәтәи рықәгылара иагқәаз ыҟазаргьы, дара ирылшеит жәлар рмузыка арҳәагақәа ирхылҵуа абжьы ссирқәа рбеиара зегьы аарԥшра. Иаҳҭаххеит иааҳарԥшырц, ҳаинструментқәа еидырҳәар шыҟало аԥсуа музыка адагьы аклассикатә музыка, насгьы Нхыҵ иҟоу акомпозиторцәа еицырдыруа амузыкақәа ззадырҳәо, изрылшо рҳәара, убри акәын абри ҳапрограммалагьы идҳарбар иаҳҭахыз. Сейчас мы попробуем и такое поиграем, и такое поиграем, и такое. Просто не обращаем никакого внимания на камеру, делаем репетицию. Давайте Нарҭаа рышьҭыбжь. Убри ала ҳалагап. Да, как раз Даур разогреться хотел и... Да, только давайте сначала... Сейчас её нету, давайте с Димой попробуем. Аҩныҟа ианыхынҳә, аоркестр ҩаԥхьа аҽазыҟаҵарақәа рахь игьежьит. Хымԥада, иахьа ари амузыкатә ансамбль аԥхьа иқәгылоу ауадаҩрақәа маҷым. Раԥхьаӡа иргыланы ауалафахәы. Иаахтны иаҳҳәозар, 20-ҩык амузыкарҳәаҩцәа рыла ишьақәгылоуп иара, урҭ рҟынтәи 10-ҩык роуп ауалафахәы зауа, уигьы даара имаҷуп, 7000 еиҳам. Егьырҭ амузыкантцәа ргәы азыбылуеит аоркестр, убри аҟнытә макьаназы хәыда-ԥсада аус руеит. Даҽакгьы, аоркестрҵәҟьа шьақәгылазароуп 40-ҩык амузыкантцәа иреиҵамкәан, убри аҟнытә ирҭахуп иҵегьы аштатқәа, убри инамаданы иаахәатәуп иҵегьы амузыкатә рҳәагақәа. Ажәакала, иахьазы аҳәынҭқарра иҟанаҵо ацхыраара маҷуп. Бизнес ҳасабала уазнеины ԥарак алаҟоуҵаратәы ҳзыҟалар, уи, ҳәарада, ҳхы ҳхала иныҟәаҳгаратәы сгәы иаанагоит, аха уажәтәи аамҭаҿы ари ацхыраара аҭахуп. Ара инструмент рыла ҳаиқәшәаӡам, иҳагу рацәоуп. Зегь акоуп, ас еиԥш ианеиҿаҳкаа, ушьҭа кажьшьа ҳамаӡам, ихаҳаны иацҳамҵозар, ашьҭахьҟа ацара азин ҳамаӡам. Ус сгәы иаанагоит, насгьы знапаҿы иҟоу абарҭ апроблемақәа рыӡбара, сгәы иаанагоит, аилкаара аарԥшны, иҳацхрааратә еиԥш, џьара аҭагылазаашьақәак рыӡбап ҳәа. Аколлектив еиҳарак ишьақәгылоуп аԥеиԥш бзиа змоу амузыкантцәа ҿарацәа рыла. Есма Вузԥҳа ашкол данҭаз инаркны жәлар рмузыкатә инструментқәа ргәыбылра лкит. Лҵара даналга ашьҭахь дҭалоит Аҟәатәи акультуратә аҵаралашаратә ҵараиурҭа. Иахьазы ансамбль аҿы аԥхьарца алырҳәоит. Раԥхьаӡа аоркестр аҿы Оҭар Хәынҵариа рыцҳа усҟан иаҳирҵон аҩыма акәын изкыз. Нас уи амышьҭахь ари шьҭа ҳоркестр ашҟа аԥхьарцахь сист. Аԥхьарца алшарақәа иаҳагьы ирацәоуп, насгьы иаурҳәо амузыка, аԥхьарцаҿы иузырҳәо егьырҭ аинструментқәа рҿы иузымырҳәар ҟалоит. Араҟа аус ахьылуа анаҩсангьы мчыбжьык ахь ҩынтә Гагра ахәыҷқәа жәлар ринструментқәа рҿы ахәмаршьа длырҵоит, лажәақәа рыла агәыбылра длыркуеит. Макьаназы аоркестр ааныжьра лгәы иҭам, уимоу, лаԥхьаҟа дартистка дуны дҟалап ҳәа дгәыӷуеит. Ахыма, аҩыма, ачамгәыр. Убырҭ зегьы. Ааи. Бзырҳәоит, усоума? Ааи, сзырҳәоит. Аԥсны мацара акәымкәа, нҭыҵгьы ҳардыруа, Оҭар Георгиевич изиҳәоз еиԥш, Аԥсны акәашаратә ансамбль аныҟала, иара жәлар рмузыка, рҳәагатә инструментқәа рыла ишьақәгылоу оркестргьы ҟалароуп. Иара дахьымӡеит, аха иара ҟалеит, ихьӡ ҳмырԥхашьакәа иҭаҳгалароуп. Аҿар ирывагыланы аус руеит акыр шықәса аҟазара ахырхарҭаҿы аџьабаа збахьоу амузыкантцәагьы. Даагозар амырзакан арҳәаҩы Даур Аргәын. Иара аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль Шьараҭынаҿгьы аус иуеит, аха аамҭа шааиоулак, иԥсеиԥш бзиа иибо иинструмент аашьҭыхны араҟа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥигоит, аколлектив дахәҭакуп. Я с удовольствием нахожусь в этом оркестре. Это разные направления. Шаратын — это танцы, хореография. В основном, вы сами обращали внимание, допустим, выступает государственный ансамбль, ансамбль Шаратын. Вот только заиграла музыка, и всё внимание на сцену. То, что делают на сцене, танцуют, на танцы. А это вообще другое направление. Это уже как бы сама музыка, каждого артиста видно на сцене, за каждым следят, можно так сказать. Это гораздо сложнее, по крайней мере, по музыкальной части, гораздо сложнее, чем играть в Шаратыне. Во-первых, создание его, создание было чуть очень сложным, очень сложным. Многие даже и не понимали вообще, что это такое. И не знали вообще, в каком виде оно будет. Но, судя по тому, что я вижу, я так думаю, что у этого оркестра большое будущее. Просто нужно ему помочь. Помочь нужно. Ну, с помощью у нас очень серьёзные проблемы. Нужно вкладывать. В любое дело нужно вкладывать. Я так думаю, что в этот оркестр, если в него вложиться, то я думаю, что он будет на достойном. Он и так, в принципе, на достойном уровне. Ну, хотелось бы ещё уровень поднять. Надо воспитывать игроков, чтобы люди играли, хотели попасть, чтобы у людей, вот, видя этот оркестр, было желание, что вот я хочу попасть в него. Аоркестр зырԥшӡо аӡә иакәны дыҟоуп адаул асҩы Шәарах Цколиа. Иара иеиԥш адаул иасуа амузыкант Аԥсны акәым, Нхыҵ Кавказгьы дузыԥшаауам, рҳәоит аспециалистцәа. Ари аколлектив анаҩсангьы аус иуеит ансамбль Шьараҭын аҿы. Иажәақәа рыла, араҟа арҿиаразы еиҳа алшара ыҟоуп, аимпровизациа аҭыԥ амоуп, уи ауп дхызхуагьы. Абар шьҭа шықәсык инацны иҵуеит хәыда-ԥсада аоркестр амузыкантцәа аҿарацәа аус рыциуеижьҭеи. Шьараҭын иаднакылақәогьы урҭ аритмқәа, нас урҭ ҳазшьцылахьоу ҩбаҟа-ахԥаҟа ритм роуп иалоу. Уи азы уа иуҭаху узааӡаӡом, ара, ишԥарҳәари, хәыҷык аӷәра ноурышьҭуа еиԥш, абас сочность рымоуп азыҳәа, сыԥшаауеит, моментқәак иаҳа иԥшӡоугьы. Импровизациа змам иаҳараӡак, нас, иара иаднакыло иара амелодиақәагьы ауп иахацуҵаша, иара ианаалоит, нас уи ауп. Егьыс уажәы ирҵәиуа абарабан егьи уи ҩызара иҟаӡам, аха иара аритмқәа сгәаԥхоит азаҳа. Уи рамкақәак амоуп, аиеи, аха ус саццоит. Џьара ҳцеит, нас поездкақәак ҳауит, акит, анахь-арахь, нас уи аҳәаа уанахыҵлак иаҳа акалашәақәа, нас акы анырбалак џьара егьырҭгьы ихәмаруа инструментқәа роума, нас имаҷхома инструментқәа иҟоу инеицәажәалакгьы, инеибадырлак џьара ҿыцк раҳауеит, ари нас иаҳужь макьана. Избарҳәар, ргәы хьыџьџьаа, макьана бзиа рбоит, бзиа ибо иааиуеит. Иахьынӡазаауа сыздырам, аха икаҳажьрым уи ус. Ҳәарада, аҳәынҭқарратә оркестр шьагәыҭс иамоу, зегьы знапы иҵызхуа, еидызкыло, аԥсы ахазҵо асахьаркыратә напхгаҩы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Денис Арухаа иоуп. Иахьа зеизгара илшаз аколлектив иалоу раӷьырак хәаԥ еиҿкааны имаз амузыкатә ҟәшаҿы еиҵаиааӡаз аҿар роуп. Аџьабаагьы збаз Сира Михаил-иԥҳа Аҩӡба, Оҭар Гьаргь-иԥа рыцҳа, уи иахьанӡа дазымнеит, аха даара акырӡа аџьабаа збаз, есымша иажәа иалаҵаны иҳәон, нас еиԥш аиҿкаара аҭахуп, оркестр аҭахуп, Аԥсны агимн анаиу, ахьԥшхымра анаиу, абас еиԥш оркестр аиуроуп ҳәа. Есымша иажәа иалаҵаны иҳәон. Ихәыҷтәы гәыԥ еиҿкааны иаау аҵараиурҭаҿы, хымԥада, иҵегь аус ауроуп, иҵегь џьабаа иӷәӷәаны ирбар. Са исҳәаӡом, ара училище амацараҿы акәӡам иахьысҳәо, иҟоуп агәыԥқәа, Очамчырагьы иҟоуп агәыԥқәа, Лӡаа иҟоуп агәыԥқәа, убарҭ агәыԥқәа ибзианы аус руроуп. Уи рызегь уа иалоу зегь музыкантцәахоит аҳәара цәгьоуп, аха аӡәык-ҩыџьак иаҳа зхы зцо, нас абра дҳахәаратә еиԥш, абас аҭагылазаашьа амазароуп. У тебя вообще уникальная возможность для игры. Почему, объясню? Потому что мы вот все вместе, когда играем, там выделить кого-то, ну, не всегда получается. Есть, да, солисты у нас вот там по отдельности, где играем. Но здесь ты играешь одна. Здесь у тебя есть такая возможность, что ты можешь разговаривать со зрителем. Настолько надо аккуратно сыграть, настолько никто тебя здесь не спрячет, не закроет. Ты и твой инструмент, всё, больше никого нет. Ты зритель. Общайся, разговаривай с ними, преподноси им то, что ты хочешь своей музыкой донести до них. Сегодня у тебя может так получиться, завтра ты завернёшь по-другому. Это твоё состояние души, которое ты изливаешь в народ, в публику, в зрителя. И поэтому видно очень сильно, когда ты просто сидишь и тыкаешь в ноты, превращаешь это в математику. А когда оно у тебя вот прямо оттуда исходит. Макьаназы аоркестр аҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкы ахәаԥшыҩцәа ргәыбылра адыркра ауп. Насгьы ахәаԥшыҩцәа рыбжьара ишьақәгыланы иҟоу жәлар ринструментқәа ирхылҵуа амелодиа гәырҿыхьгоуп ҳәа астереотип аԥыхра ауп. Уи иагьрықәҿиоит. Ари ашықәсан имҩаԥыргаз аконцерт аҿы амузыкантцәа инарыгӡеит адунеи аҿы еицырдыруа акомпозиторцәа иаԥырҵаз амелодиақәагьы. ҵакысгьы иҳамоу абарҭ аԥсуа жәлар ринструментқәа мыӡыртә еиԥш, уаҵәтәи ҳԥеиԥш иргәаԥхартә еиԥш, иркыртә еиԥш, иалахәмартә еиԥш, сыздыруам, даҽа милаҭ инструмент заҳкри, ҳа ҳтәқәа иԥшӡаӡа, ихааӡа ирҳәаратәы ианыҟоу. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит, наҟ-наҟгьы икамыжьӡакәа аус адаҳулар, иргәаԥхаратәы иҟалап, агәыблыра ркып ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, хәыҷык ҳарҭгьы ҳазнеишьа даҽакала иҟоуп, уи нас еиҭа исҳәоит, изгәаԥхогьы дҟалоит, изгәамԥхогьы дҟалоит, аха сара убас сазхәыцуеит, иаҳа аҿар ирзааигәахаратә еиԥш аҟаҵара. Аоркестр асахьаркыратә напхгаҩы иаԥхьаҟазы иазгәаҭан имоуп акыр аинтерес зҵоу агәҭакқәа. Ашықәс ҿыц ашьҭахь апрограмма ҿыц аиқәыршәара нап адыркуеит. Иазгәаҭоуп араҟа ишыҟоу даҽа уадаҩрак. Жәлар ринструментқәа рыла еиҿкаау аоркестр азы иаԥҵоу ҳаамҭазтәи арҿиамҭа даараӡа имаҷуп. Сара еиҳа аранжировка азызуа соуп, иҳәоит Денис Арухаа, аха егьа ус акәзаргьы апрограмма аиқәыршәара азгәаҭоуп аԥхын шыҟоу аконцерт амҩаԥгара, анаҩсан Нхыҵ Кавказ ареспубликақәа рахь агастрольқәа рымҩаԥгара. Ҳарбароуп, ҳраҳароуп, насгьы, издыруада, аӡә дҳахәаԥшны иара уа дара жәлар ринструментқәа рыла абас еиԥш аиҿкаара иара уаагьы иаԥырҵар атәы еиԥш аҭагылазаашьа азыҟарҵозаргьы. Насгьы ҳкультура министрра аиҳабы Ельвира Арсалиа ҳақәлыргәыӷт фестиваль аҿы шәсышьҭоит ҳәа абас ҳақәлыргәыӷт, убригьы ҳгәыӷуеит. Макьана иалҳамхӡацт, афестивальқәа даара ирацәоуп. Ҳахәаԥшып, иаҳа зыҩаӡара ҳарку, иаҳа ҳарҭгьы ахәаԥшцәа раҳасаблагьы, музыкантцәа раҳасаблагьы ҳарҭ иаҳа иаҳгәаԥхо, убри аҿы ҳцаратәы еиԥш аҭагылазаашьа ҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, арҭ аныҟәарақәа ари баша ныҟәараӡам, ҳахьнеиуа ҳазԥсуаауа дҳарбоит. Уи акы иҩбахаз ҳарҭ ҳзыҳәангьы ари рҵагоуп. Ҳа ҳтәыгьы акала иалоуп, аха ауаагьы даҽакала иазнеиуеит амузыка, абанҭ дара зызнеиуа еиԥш, ари опыт ӷәӷәоуп, дара иара са сзыҳәангьы, аоркестр иалоу рзыҳәангьы. Артистцәа рхаҭақәа, насгьы асахьаркыратә напхгаҩы ишазгәарҭо ала, уажәоуп роркестр аԥсҭазаара амҩа иананыла. Дара агәра ргоит иҭҭәааны иҟоу адунеи иреиӷьу азалқәа раԥхьаҟа ишырзыԥшу ала. Уи азы дара ирылшогьы ирылымшогьы ҟарҵалоит. Иақәгәыӷуеит аҳәынҭқарра аганахьалагьы ацхыраара бзиа роуп ҳәа, мамзаргьы аҟазара бзиа избо иазҿлымҳау амеценат дырхаҵгылап ҳәа. Нас мышкызны аоркестр ахьӡ адунеи иалаҵәар, зегьы ҳзыҳәан ихьӡырҳәагахон, ҳкультура ӡырызго акакәны иҟалон.